sa DCGB. Ano nasa ano yan? Iskaramosa na sa DCGB. Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana, Marina, intra na sa Escaramuza. Hi! Hello and goodbye! Kumusta? Ayan, I hope na nakapangutunan po kita. Yun, magkaon po ng masustansya na barato sana niya sa nasanatad. Ayan. Okay, yan ba kayo nini na mga nangyayari po kanyan taan mga evacuation centers. Sa mga evacuation, tuturuan po kung paano magtanom. Ang salamaton man dyan po sa Provincial Agriculture Office. At siyempre sa iba pang mga volunteers, kasabay na po itong mga grupo ni Congressman Joey Salceda ng 2nd District, yung mga kahubinaysan. Diba? Ayan po tabi, dakulo na mga dapat nagiribuhon tata medyo garo mataud-taud pa ang mga evacuista dyan po sa sa mga evacuation center ta day panapundo mga tugang bulkan mayon. Minsan minakalma pero minsan yun may dakula na mga pagrasay po nin mga mga depositong laba, di ba? O yun so nangyari kasahapon na umidabot sa sobra 511 rock events dyan po sa bulkan. Kaya tapos itong 5:44 nin hapon mga tugang na pagrasay ay kan dakulang volume nin pyroclastic density currents diyan po sa Uyong Uson, diyan po sa Basud Gali, Santo Domingo. Nag-alarma naman sa mga kababayan ta and maasuhon kaya na naminang kuros pa ibaba. Pero ipinalid man sana mga tugang pasiring po dyan sa sur na parte, southwest, no? Garo may nakaabot nga ni sa Kamalig na slight na slight sa naman na pagbagsak ng abo o asphalt. Kaya pa siguro lang kita pirmin ng face mask. Tapos pandepensa sa mata. Pirmi nang may mga arog po ka na event na mangyayari, lalo kung sain ang palid kang paros pag may binuga dyan ang bulkan o may nagrasay man na nagkausa po nin pag-alintuto kan aso na may kasarabi pong abo, expected po yan na sa mga agyang kayan magkakaigwa po nin pagbagsak ng abo. Okay, so pasiguro lang tangani po na maging okay kita and so mga kababayan ta din na magparabaralik po dyan sa kunyan mga pinagbawal na lugar tangani po na day kita madiskuido tadipisil. Yan po ang pinakang ubeto kan albay poon pa kay itong panahon pa ni gobernador pa si Congressman Joey Salceda. Yan na po talaga naging marka kan albay na dapat zero casualty sa man na kalamidad po na itong pigaagihan. Biit bagyo o yan pong bulkan mayon, dapat zero casualty kita. O kaya po magsunod sa mga otoridad and then padagos man ang Department of Health sa paglibot para aramon ang sitwasyon sa salud kan mga kababayan po niya to. Pasiguro lang kita tabi. Tangani po na day kita magkahilang. Sa panahon po ng krisis dapat bawal magkasakit. Okay? So yan ang pagtatawan ko niya ng atensyon is yung paano malibang ang mga kababayan niya to. Magkaigwa ng dagdag na hanap buhay kapag nagbaralik na sinda, at least tigo sindang magiging hanap buhay. So kadakol po ini na mga nakalinyada na mga grupo na gustong magpaabot kang sindaman ng mga skills training sa mga evacuees, no? So padagos lang ang koordinasyon nila sa mga local government units tangani po na ma-facilitate yan po na sindaman ng mga planong magayon para po sa mga evacuees na day mabor, day malangkag, pagkatapos matawaning dagdag na kaaraman tangani na pwedeng maging source ng hanap buhay. Bako sana na pang pakalma na dyan sana sila magtindir sa evacuation center day malangkag kundi preparasyon kuning kaso magbalik na sa normal at isigo sinang mababalon mga tugang na kaaraman kung paano gumibo din mga bagay na pwedeng pagkuhaning hanap buhay. Okay, so paano mga kapatid?
John Napoles out. Ronald Valdo in. Dilawan versus puti. Sa inyo mga boss, thank you very much. Salamat. My name is Marge May B. Estoria, public school teacher. Habang buntis ako, nag-bed rest ako. Diniscuss ko sa OB ko, sabi niya, papasok kita doon sa ilaw program.